Heirang Leirang channel na mayamgidamakta puduna lakjari Phungga Wari Lamboibana Kei Tanba. Thaina mamangaida lamboiba nupa ama lam asum koirakpada umang amagi manungda u pambi amagi makhongda waduna ngaihak potharami. Mana asum potharingaiduda kaijaw ama mangonda tamna chensillaklaga ngarang ngangduna songsilakadabagi damka tawduna leiri. Madu ubada lamboibadu chensu chelhauda uda kaduna khanghaubasu khanghauda kari tawsige khanbada khanpham khangdraduna kayadugi mamangda uru leiduna jagoi saduna leiboiri. Lamboibana magi mamangda jagoi saduna leibadu ubada kaidu ngaihak yenglaga ngakladuna hairei. Hai nupa mi ataidi kai uraga kiduna chenai. Karigino nangdi ai uraga imangda jagoi saduna leiribadi. Lamboibadu pairaki lausing yamna leirami. Mana karisu tawdaba saraduna kayadu yenglaga hairei. Yengoi aise lamboibamak oirabasu kai saduna hingba lamboibani. Adunani kaigi leifam umangdata chatlibasi. Kai sadaba kai phangdaba yamna kuirabani. Amabudi pharaklabani khawda yauri ani suraga chage khalambadu nahak lakpasi ubada haraumankiduna jagoi saribani. Lamboibagi wasi tabada kaina phare adudi nangna phaba kaidudi kadaino amuktang yenge. Hairakpada lamboibana adudi yengjaune aduga horen nangna maburaga chenkibakati yaroiko. Kaina seloi karigi cheluni hainakrabadabo. Hainabadagi lamboibana magi khaw adu hangdokle. Khawgi machil adu tapna phaktoklaga manungda yauriba mingselgi akoibadu khaw machinduna khumjillaga mingseldu kairomda onsinle. Mingselda tariba masagi mami adu atopa kaigi oiraboi ningduna maya khigatuna nganglubabu mamiduna maya khigalakpa adudadi kai asengba adu jingnaba pokle. Lamboibana hai taurunu nangbu phariba sumna mabusu aina phagadoribani ngaikho tapthau haiduna khawng machil adu khara phajinduna mingsel manungdagi kaidu themba sasinabadagi asengba kai adu thajaraduna soidana phakiba tare haiduna mamai phiral sana thekatuna man hek ngamba makai kanna chongaga chenkhre. Kaiduna akiba phangna nganglaga chongduna chenkhiba aduda lamboibadu kimanduna leibakta wanthaduna tarami. Mana loksing laktuna haugalakpada singchanba nupa ama lakpa thengnaraduna wari pumba tawnari. Kai ningchit laktuna amuk halaklabadi kamdawniya khanaringai ngasai chenkhiba kai aduna mapang mayam ama takluduna makhoi mayam amuk mafam aduda amuk lae. Kai mayamduna umangi napi maraktuda soro sara prek prak tawbadu lamboibana uraboiri. Hanagi kaiduna ngasaigi ukhongduda lamboibaga singjanba nupa aduga phamduna leibadu uraduna kai mayamgi lusingbadu hairei. Tu adagi u makhong asidani he ngasaidi amakhatta ngairambani haujikti makhoi ani suramni he. Kai singdu khara naksilaktuna ujawadugi makhong yausilakle. Madu ubada lamboibaduna singjanba nupaduda karam tawsige aikhoi ani bo. Kai mayam hauduna maikei marida aikhoi bu koisilakle. Haibadagi singjanbadudi mapangal kanbanina sing channaba thang adu maninglomda yepsilaga manakta horiba uadu tap kaduna tap phaduna kakhatkredo. Lamboiba nupadudi masa sonbanina u kage tawrabasu kaba ngamdri. CNC hairabasu chenpham leitri. Kari tawsige khanbada khanpham khangdraduna ngasai mamangda tawkhiba adum haina uru leiduna jagoi sarakli. Kai mayamdosu angakpa kumhai amagum lamboibana jagoi saba adu yengduna leiri. Kai mayamduna lamboibagi jagoi du yengduna leiringai a uthakta leiriba nupa aduna kiman khibadagi mathang asum ka khibana uton lom laboiri. Adudagi mana makhada kai singduga
ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎ ꯑꯀꯪꯕ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯔꯨꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯁꯥ ꯑꯀꯪꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯇꯦꯔꯥ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯤꯛꯄꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯎꯁꯥ ꯑꯀꯪꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯎꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯞ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯗꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯕꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯗ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯇꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯣ ꯃꯌꯥꯏ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯔꯥꯡꯕꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯥꯔꯣ ꯅꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯃꯇꯥ ꯆꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯎꯁꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯌꯥꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯎꯁꯥꯒ ꯀꯣꯟꯅꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯋꯥꯟꯊꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯩꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯤꯡꯖꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯀꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫